Le fiche bliain nuas ó buíú Foras na Gaeilge agus cuain duine an chéad. Tá tíorgrath na teanga áthraithe ó bhain an scéim phobal Gaeilge sin ceann na rudí sontasaí a tarlú dacha leis teanga de smuoineam fásta ar an takeíocht a bhí me jabal a chur fáil de dáis an radio na lifa, radio fáilte agus an malfearste. Tá mar ansásta gur banú stadas umlan na Gaeilge amach san Aontas Eorpach, agus feicim an tuaire sin inis go bhfuil leor postna ann. Ní saotaí ná sin déit bhí rá in san scoilna agus am pléile daoine óga agus sa phobal go gineráta tá stadas agus íomháin na Gaeilge tar éis loidhrú mar eile an gine sin. Tá sé i grí leor is dócha gach scoil an Gaeilge agus Gaeltachta go mbeadh an severas teangan ann, go mbeadh na páistí ag commerceáidú ag sóisiúlú go nádúirtha go fánmhar athraithe hain. Sin an ísetá agin, sin an pasisiúna hamánan ar go d'obair ar fad. San spirit a bhaineann leis an drama óg tá sé do chreite, agus bheith dóchas agam den Gaeilge marall go in an duine óga a léirú spéise an. Tá iireachtas na Gaeilge ann agus a cuidimeachtaí gobsiúd bhfuil Gaeilge acap. Deis ní a chur státe, deis ní a chur telefíse a réidió agus mar sin de an féin bhuiní na thugann sin gon drama óg. An rud is mó go spéise gomsa ann ná deisinaí a chur fáil do dhaoine óga tíomhach agus neamhsblach omláin ón múntar scoile agus an scoil hain. Is taigur bhéad na bhFiann siad a feici agam sa le fiche bliain nuas na háisna bhí Foras na Gaeilge an chur fáil de eagraíochtaí ar nós glórnaíal agus ní amháin cean eagraíochtaí ach de eagraíochtaí bag agus mór fodfád na tíre. Tímuid dóchas gachaid a déanaimid. Tá dóchas ag pobl bóil siad a gáil difar a dhéanamh agus is sé an ról agus an freagracht atá orrainne nach codú lo an difar sin a dhéanamh. In san fiche bliain tá má róing an rud is táhatíí inis go me jabal a tógáil ar chuidhhaid na tionscadal iontacha seo tá ar bon ag pobl na Gaeilge le go bhfeice muid blathe teatarú.